de Rondônia, para que nós possamos encerrar a participação da visita e para nós continuarmos os nossos trabalhos aqui na casa. Baru saja masuk seorang anggota DPR juga dari negara bagian Rondônia. Obrigado, presidente. Em nome da deputada Ana, eu gostaria de acolher e saudar todos os deputados e deputadas visitantes da Indonésia. Melalui anggota DPR, ketua delegasi Ibu Ana, saya mengucapkan selamat datang untuk semua anggota DPR dari Indonesia. Eu sou de um estado da região norte do Brasil, da região amazônica, que vem de uma colonização nova dos últimos 30 anos, incentivada pelo governo federal do Brasil. Saya dari satu negara bagian di utara Brasil, satu negara bagian yang berada di hutan Amazon, di sekitar hutan Amazon, dan saya di sana, negara bagian ini telah mengalami suatu perubahan karena ada kedatangan dari pihak-pihak luar ke sana yang datang dari berbagai tempat di Brasil yang melalui insentif dari pemerintah federal, pemerintah pusat. Eu gostaria de falar e também tirar algumas dúvidas dos indonésios, do povo indonésio, porque o Brasil ele tem um código florestal, que são regras, e o nosso código, o primeiro código é de 1934, esse código de 34 foi reformado em 1965, que vale até hoje, e no momento nós estamos reformando esse código aqui no Congresso Nacional. E a Indonésia é um dos países, entre Brasil e o Congo belga, que tem mais floresta. Se a Indonésia tem regras como nós temos, o Código Florestal, para poder preservar a floresta. Saya ingin mengetahui, maksudnya bertanya dia di sini, ingin mengetahui tentang sesuatu di sini, bahwa Brasil di sini ada Código yang disebutkan Código Florestal, itu undang-undang kehutanan di sini. Undang-undang yang ada pasti pasal-pasalnya tentang kehutanan. Itu di Brasil. Kenapa kami melakukan itu? Karena kami ingin mengetahui juga keadaan di negara-negara lain, antara lain negara-negara yang punya hutan seperti kami, misalnya Kongo, Zaire, dia sebutkan tadi, negara Zaire dan Indonesia. Karena undang-undang kehutanan kami di sini adalah yang dari tahun 1934, yang kemudian direvisi pada tahun 1965 sampai saat ini. Tapi saat ini sudah mau selesai, sudah mau rampung, sedang revisinya yang namanya Código Florestal. Pertanyaan saya adalah, apakah di Indonesia ada peraturan seperti ini? Ada undang-undang seperti yang kami punya ini? Dentro do Código Florestal brasileiro, nós temos algumas regras, como a reserva legal, que serve para comercializar também, é como uma riqueza dentro da propriedade. E nós temos as APPs, que são áreas de preservação permanente. Por exemplo, os topos de morros e também as margens dos rios. As margens dos rios. E dizem aqui no Brasil que só o Brasil tem reserva legal. Eu gostaria de saber qual é a regra que se tem na Indonésia. Aí seria somente isso. No momento, nós estamos discutindo a reforma do Código Florestal, procurando equilibrar a produção agrícola com o meio ambiente. Muito obrigado a todos. Jadi pertanyaannya adalah, karena di sini di undang-undang kehutanan Brasil ada berbagai hal, ada berbagai aspek yang disebutkan di dalamnya, antara lain yang disebutkan reserva legal, yang bisa maksudnya perlindungan secara legal, secara sah. Di situ bisa dilakukan kegiatan-kegiatan komersial, biasanya itu dalam bentuk hak milik orang, itu suatu tanah perkebunan dengan ketentuan-ketentuan tertentu, berapa persen yang harus diolah, berapa persen yang tidak diolah. Kemudian ada juga yang reservasi permanen. Misalnya dalam hal ini ada hubungannya dengan sungai, danau dan segala macam, berapa
jaraknya harus dibangun atau diolah jaraknya dari pantai atau dari pinggir sungai. Itu ada ketentuan-ketentuan di dalam undang-undang kita di sini. Nah, sekarang undang-undang maksudnya Brasil. Sekarang saya ingin tahu apakah di Indonesia ada peraturan-peraturan semacam ini. Terima kasih.